Ri tshi kha ḓi vha kha anea a dzikhetho zwa zwino, ri vha ḓisela vhupfiwa ha vhaṱaleli nga tsheo ya ḽihoro ḽe vha nanga uri vha khou ṱogetha ḽone kha dzino dzikhetho dza mivhuso yapo. Matsina vhupfiwa vhu tevhelaho a si ha SABC, ndi ha vhaṱaleli. Ndi Ngaledzani ḽa Kiṱali fhano bva Tshanani ya Vhakoma. Ee, nṋe ndo no dzhia tsheo ya uri ndi ḓo khetha ḽihoro ḽifhio ngauri ḽi khou fhulufhedzisa zwa khwine nahone ndi vhona uri phulufhedziso dzavho dzi ḓo aṋwa mitshelo ngauri hafho nda dzula hone tshitandani a hu na bada, a hu na maḓi, a hu na na tshumelo na nthihi ine khou ḓa. Ndi vhona uri ḽihoro ḽine nda ḓo ḽi khetha ḽi ḓo ḓisa tshanduko. Ndi Maretsheni hafha Tshombo. Nṋe ndo no dzhia tsheo uri ndi khou khetha ḽihoro ḽifhio. Heḽo ḽihoro ḽe nda ḽine ndi khou ḓo ḽi khetha ndi khou vhona uri ḽi khou ntshumela, ndi ngazwo na honoyu ṅwaha ndi khou dovha nda ḽi khetha. Hoyo na khou amba na vhone zwino ndi Makhuvhele Lugisani u bva nga hafha Mililo Guduma Mabama. Nṋe tsheo ndo dzhia, ee ndi khou voutha, ee ndi khou nyaga uri na nṋe ndi vhe na vhupfiwa, ndi sa nge vhathu vhane vha vha vho sokou dzula fhasi vha tshi ri a hu na tshumelo, a hu na tshumelo mara vha sa vouthi. Zwino ndi vhona u nga ri arali nda voutha na nṋe ndi ḓo kona u vha na vhupfiwa. Tsheo ndo no i dzhia ya uri ndi yo voutha nga dzi 1 dza November. Ndi nga si tori ndi ngani ndo dzhia tsheo ya uri ndi khou yo voutela heḽi ḽihoro ḽine nda khou yo ḽi voutela ngori naho nda nga amba uri ndi ngani a hu na tshumelo. Vha ri vhudza nga dzi tshumelo dzine ro no fhedza u vha voutha vha si dzi ite then nṋe ndi khou tea u voutha vho sa mudzulapo wa fhano Afrika Tshipembe. Vha khou amba na Maganya Lutendo Lutiti u bva Makhuvha Tshilivho, Pitori nga mushumo. Nṋe ndi ri ahuna na zwiṅwe, dzi wani ro dzi lindela, dzikhetho ro dzi lindela. So ndo no tou vha sure tshoṱhe uri ndi khou vothela ḽifhio ḽihoro ḽine ḽa ḓo ḓisa tshanduko.